Swastiastu, Bongkasa TV kembali hadir yang selalu menemani kegiatan adat, agama, dan seni budaya. Kali ini adalah upacara pernikahan yang diawali ngidih dan mejoman I Kadek Wahyu Tista dan Ni Made Purnawati. Prosesi pernikahan yang diawali dengan bertukar cincin sekaligus mepamit. Tradisi pernikahan di Bali dari dulu sampai sekarang telah mengalami perubahan sesuai dengan perkembangan zaman. Dulu ngidih harus tiga kali yang disebut mekruna. Saat ini sudah bisa lebih simpel sesuai situasi zaman. Selamat, semoga I Made Wahyu Tusan dan Ni Kadek Purnawati langgeng dan bahagia sampai kakek nenek. Ayo selamat menyaksikan, ikuti sampai selesai. Jangan lupa like, comment, subscribe, dan share. Terima kasih telah berkunjung ke Bongkasa TV. Ngiring iraga sareng-sareng ngaturang pangayu bagia majeng ring Ida Sang Hyang Widhi Wasa, maprabawa Ida Betara Betari kawitan riki. Dumugi riwastu, napi sané pacang ngabdiang malih abos-bos, mangda sida pacang nunggil ring sajeroning pikayun, nunggil ring sajeroning bebaosan, sané kauntaran nunggil ring sajeroning pamargi malarapan pangastungkara. Om Swastiastu. Saking dua purusa lan pradana sané sampun maraga suci, taler makasami para panglingsir-panglingsir sané nyarengin iriki masadu ajeng sané dahat wangiang titiang. Taler para ulamané sami sané wangiang titiang, pangalu adat, taler pangalu dinas saking keluarga purusa lan pradana sané baktinin titiang, para alit-alit iriki, lan para sekotruna lan truni, lan sami lampati makakalih sané sutresna asihin titiang. Ring galah sané becik puniki, iraga sida masadu ajeng pacang mabaosan madarma suaka yang kaiwang antuk titiang matur, di tanggal 27 bulan September sané sampun lintang. Titiang karereh antuk semeton titiang kocap wénten dadi pacang semeton saking Bongkasa, saking rauh mriki ka pondok titiang pacang mapidabdab sang anak alit kekalih, duaning sampun arsa pada arsa pacang nyujur ka grihasta asrama, asapunika pisan titiang ring déwék titiang tanggal 27 punika. Ring tepengané mangkin semeton saking Bongkasa sida rauh mriki, taler titiang sida nyanggra supangrauh ida dané semeton titiang sinareng sami, ganukan gana genah sami bosek pisan titiang nunas agung pangampura. Taler kasarengin antuk semeton-semeton. Antuk gagas antuk kita, gelis dados titiang antuk duaning titiang sané anadi, keluarga sané saking jagat Abiansemal, Désa Bangsa. Rauh mriki jagi pacang matur. Sedereng jagi pacang nglantur, jumahing titiang nénten isih ngawénten. Duaning titiang durung tatas dulu, sang sampun sira sami rauh, sang sampun sira sami rauh. Ring galah becik punika sami bagini. Kaping ajeng manteba ring dané mangku sané utama sané sampun luput pati suciang titiang. Raris selanturipun manteba menawi wénten Ida Anak Agung Gusti taler, taler sané kasuksman titiang. Asapunika taler para panglingsir sané nyarengan ring galah becik puniki, sané banget kasuksman titiang taler. Asapunika taler para keluarga lanang lan istri, kasarengin antuk wargan titiang sané saking jagat Purwasa sané banget. Sedurung lantur titiang wéntenin atur, malih puniki sampun wénten bakti sané sampun kapuput antuk dané jero mangku. Iring mangkin rauh titiang, napi-napi ja sané kapikiran, napi sané kaulamian, gumanti prasida mamargi antar, labda karya sida sidaning puja pangestu. Om. Nyajut. Nénten lali titiang matur suksma ping banget pisan. Inggihan suguh sané sampun kapaica titiang sané. Taler inggihan kenah sampun prasida nyangkayang titiang. Titiang taler nénten lali. Raris ring kanjekan malih bosbos, ring kanjekan sampun ngajak pulak kalih inggihan bebaosan rauh titiang mriki ngamargiang pangawasan jagi pacang nglanturang ngamargiang tri upasasa. Sederenge titiang nunas galah jagi pacang nyisnayang pada ingatan gumanti para panglingsir sane dereng wikan gumanti pawikan. Sane muani kasar yang raris puniki keramanipun sami istri. Raris puniki sane jagi pacang mabuat bos tunas di. Nah, raris kalantur titiang matur, ngaduanang titiang prasangga puput madunin paling sane. Duaning mabuat pisan sane jagi pacang pemerintahan utawa sane jagi pacang inggih punika titiang cucu sane pacang masesada mantuk paling keluarga. Ni Made. Nah, duaning pun asapunika pisan. Nah, rauh titiang mriki, kaya sisti kekalih ampura banget, pepojolan titiang. Aduh, dadosne tunas titiang jagi kajatuhan titiang sareng titiang. Saking titiang, wantah Tinglis jenar, piragi titiang panjenengan punika. Indik tetujuan punika sampun piragi titiang mangkin galah sane punika boya ja para semeton, para panglingsir-panglingsir, niki upasaksi indik kajantenan sujatinanipun titiang mriki madue pianak ni madan Made Purnama punika boya ja wonten tatas titiang indik kapitresnanipun. Icen titiang galah jebos niki, netesan parindikan punika, ini titiang Made, aneh-aneh kan tuh. Aneh natai. Oh, aneh natai. Niki kawentenan anak iki, anak alit niki. Balik, balik deh, balik. Sebelum titiang pacang ngelat. Oke, suksma atur titiang ring Bapak Jani, Bapak Jani, oke, Bapak Jani. Harapan untuk Om Swastiastu. Inggih, abdi ajeng ring jero mangku. Né maraga suci. Kalon manggala adat dinas ring Banjar Tiwan, ring Bongkaso, wangan titiang. Taler semeton tiang makasami niki bisa nilon, anawan titiang taler. Maka saksi makasami niki, prasida tiang nyacas niki, né sanget wangan titiang. Jadi, jeg saja tresna ajak I Gedé. Yo. Nah, Gedé kéngkén, Gedé saja tresna sih. Niki sampun 100% niki tresnanipun makakalih. Inggih, sadurung titiang nyerah ring wargi titiang ring manggala adat ring dinas ring Banjar Subuhan. Oh, niki durung serah terima ring keluarga niki sebalik niki baru serah ini niki dulu. Bisa titiang niki ada keluarga niki, niki cucu titiang niki. Bisa niki serah titiang ring keluarga, ring Banjar Tuguan, Bongkaso, taler manggala adat ring dinas, pada nunggalin Bongkaso. Seluruh nika kenai serah titiang, wénten ring pararem titiang niki ring pabanjaran, ring Désa Pakraman Adat Penasambian, sira wargi titiang niki luar désa, kene patut suaran gugul, melepas ring Sahra Dao, wantah 250 rupiah. Ampura niki, boya tiang kadol wargi titiang niki. Niki tiang nyalan pararem. Jadi, nggih, sadurung tiang nyerah niki tiang wénten urusan kidik ring cucu titiang. Jadi, Dék. Nah, jani Dék suba madan jani tresna ajak dua, punapi antuk besik, dua, telu, papat. Gitu. Pang dadi besik. Dék jani jak dua, pang dadi besik kepinal Dék ah. Punapi antuk. Ané paling kali Dék suba madan besik jadi papat. Dék main mata, empat mata jak dua. Gitu. Kéngkén cara pang dadi besik kepinal Dék jani. Do, Dék lemak ané ketiga, ketiga nika, sat baka nika, istilahnya orang ketiga masuk ke rumah tangga. Jadi, dulu orang ketiga tiga niki. Nah, di mana nika niki cara kéné dia macam cara jadi ngajak cedok ah. Pasti dia makepung ya. Punapi antuk cedok ah nyelep ke jadi ngadéng-ngadéng ah. Paksa sampai belah cedok ah. Oh, gigis tu dia paman, paman seduhnya sengket. Tapi mesra seduhnya tu. Istilahnya, vaksin sampai belah dia doa. Itu mesti rumah tangga, segera gigis, pang nyidang dia mecahkan masalah dia jak dua. Sampun, orang tua, aduh malu, patut itu, udah tahu sih dia. Kéngkén ya, dia ajak dua, itu dia tresnan dia nah, pang padi siki. Nggih. Punika, mangkin titiang aturang galah ring semeton saking umah kaja, nggih, durusang. Inggih semua yang mangku, semua lan para atur titiang, lan para gusti titiang, wénten keluarga, Pusa lan Sumano, mangkin sampun titiang, para manggala adat, iki, manggala adat ring Banjar Titiang. Niki sané wau, Tadi titiang tidak kebawasan, ring dalan niki, ring raga niki sampun mangkat. Titiang ring adat niki wantah nyaksiang wénten warga titiang Projo Kadek, mungkin tanggal 2 bulan Arsa 2023 niki sampun kelepas ring Banjar Baru niki ring Padang Sambian. Mungkin titiang ring Banjar Tuguan Désa Bongkaso. Nika titiang ring Banjar niki, niki tiang buktes niki Projo Kadek. Niki sampun kelepas niki ring Banjar Padang Sambian. Ring Bandung niki. Mangkin Pak Kadek niki dados menengo niki. Ngisinin indik pertukar cincin punika. Nggih, galah titiang aturang ring punika. Saking sapunika, ya. Sebelum titiang wénten atur mantra, duaning wénten saksi ring ajeng sané sampun kaputusan keluarga mangku, ngiring sareng sami, sareng-sareng, tas titiang, napi-napi sané kapti majeng ring sareng sami, dumugi memulihang sami, purusa lan pradana, kasareng antuk warga sané ngurungan mangkin sané tresna siaga. Titiang nénten jangke matur, duaning piragi titiang wau inggian bebaosan kapertama, nyangkepin titiang keluarga, kasarengin semeton sami niki, piragi titiang sampun mabelan, nénten wénten wicara. Tur malih nglantur iwau ring angga guru adat sané kaanggén taler dinas dué, nah sampun usut serah ngiyang status keluarga dué, nglantur taler ring bos kalantur antuk upasaksi ring. Nah, titiang nénten jangke matur, duaning sané atur wau, menawi ten kirang langkung titiang matur, nénten lali titiang usul duaning sinambung. Wusan matur titiang, titiang sima matur paramasan. Ini mawasta ngajak. Nah, kapertama, titiang nénten lali matur panuwun. Mungguing atur titiang pinunas titiang sampun prasida para panglingsir sané driki nah kenging tur wijaya. Sané pinih unteng, untengnyané niki titiang nglungsur nunas sakadi Ni Luh Kadék. Sampun nénten-nénten kapiambeng. Napi-napi ja pinunas titiang sampun kamargiang tur sampun. Napi menawi titiang walesan pasuécan? Sejaba titiang matur. Matur suksma ping banget. Nika sané anggé titiang. Mungguing pasuécan sampun baat. Titiang nénten mangké ngomong. Napi teked titiang nénten malih. Duaning puniki sakadi setengah oto ipun makakalih. Sang dampati makakalih sadurung upakara niki durung. Kénten Déwa Wikana ring sastra niki sebenarnya pemakaian cincin kawin niki sampun ring zaman Ramayana. Pasti sampun sampai niki. Artinya napi? Nika wénten cerita Ramayana bahwa, nah, gitu ya, bahwa Sang Anoman kalau tidak membawa ali-ali atau cincin dari Sang Rama, tidak dipercaya oleh manusia, dia adalah utusan dari Rama. Gitu. Om Kam Rama, kan gitu ya. Artinya apa? Itu sudah, ini bukan mengada-ada, bukan makanan baru, tapi merupakan amanah dari sastra kitab suci kita, kitab suci agama Hindu. Terus begitu ya, sambil bukan mengada-ada. Nah, selanjutnya yang ranah balik sekilas, wénten minimal tiga yang harus kita laksanakan di dalam pemilihan ini. Wénten tikar cincin, wénten kalung bunga, dan wénten ikatan benang. Tiga, cuman kadang-kadang kita sering kelupaan, tapi sudah mati dan kita, nanti yang sering kelupaan masyarakat kita dengan agama ini. Tujuannya nanti adalah ikatan lahir batin sesuai dengan anjuran pemerintah, Undang-Undang Nomor 1 2004 yang sudah diperbaharui dengan Undang-Undang Nomor 19 Tahun 2017. Nah, sampun diperbaharui, memang tujuan pertama itu adalah ikatan lahir batin antara pria dan wanita. Untuk apa? Untuk membentuk keluarga yang lebih sakinah dan harmoni, wujud keluarga yang asik. Apapun masalah di keluarga, ingat tiga ikatan itu. Nah, mungkin jiwa kita sudah terikat, pikiran sudah terikat, badan sudah terikat. Melayani dengan bagus dan melayani dengan penuh senyum. Ya, kenapa kita pasang tersenyum akan hilang semuanya, ya? Semua akan hilang, ya. Karena tersenyum itu adalah doa yang paling luar biasa. Nih, dengan seperti itu, apapun masalahnya, tersenyum, dilaksanakan dengan kerja, dengan enak, dengan ikhlas, anggap sama-sama. Contoh yang kecil, misalnya nyampat aja masalah keluarga, ngumbah piring jadi masalah. Karena gedé kadang ada kerja, piring ngumbah, dia umbah dengan senyum, dengan santai, dan perlu menyanyi. Enak ya semua, jadi vibrasi itu di keluarga akan utuh ya. Sehingga nyaman di keluarga itu. Kenapa dia ngomong begitu? Ada cincinnya di belakang. Nanti sebelum menyerahkan cincin, orang tua menyerahkan kepada anak masing-masing. Lalu untuk dipasangkan dan disematkan di masing-masing tangan mempelai. Oke. Ambil cincinnya dulu. Ayo, bagi Bapak Ibu sareng sami, ya, para hadirin yang saya hormati semuanya, ya, saya persilakan, ya, mohon sareng sami berdoa, nggih, tundukkan kepala sejenak, berusaha musti kerana, nggih, tangan di depan, Brahma Murti boleh, satukan tangan di depan, keluarkan energi, arahkan diri kita kepada kedua mempelai sehingga ya perkawinannya menjadi langgeng dan sempurna. Walaupun tidak sesempurna sekali, minimal dengan doa kita semua, karena makin banyak orang berdoa, makin bagus vibrasinya sehingga doanya makin akan didapatkan. Nih, saya akan lantunkan sebuah mantra dari kitab suci, dari Rig Weda, ya, 10.85.42, ya. Ini sama-sama. Idaiastam awiustam visvam ayurjasmitam. Idam tau putrai matrubhi. Oke, tahan tuh video ya. Dari saling lihat, terus lihat kamera. Dua, tiga, satu, dua, tiga, lihat dulu.